Langomak 300 ko, milbong 100 ko. Kumríksuru Mising réngam, appíng Mising réngam, ngok Mahatma Dol YouTube channel sopé, supak ngodung aríg sé, actually supak ngolukké idé amgal ladung, odokké supak emergency pé video ektangko noluk kolopé bomabil gídakkung, video dé airupé kosto panam video ngé. Gohpur Round émnam dolu dok, Karpun Mili, nolu photo sém kabegai dupé. Bí asolote Arunachal lo agér gera dungai émdak. Agér ger ko odokké supak dengue bemar dém tu appíngé tatkai tupé. Supak bím mane tamiké gamna, supak dengue bemar pé idung émdak. Supak Guwahati bolo admit la lagta émdak. Odok légapé buluk érang tanié, amo bari appíngém kopak sutobong. Odokké supak poisangé ajuko osubidha dong émdak. 5 lakh kopé supak bík dengue bemar dém kanapé 5 lakh kopé lagidung émdak. Odokké odok légapé buluk érang tanié aipé médíra kostola kabla dung. Odokké nolu appíngé ak bíro bírmang émna méla, apir pini dak holeu appíngé sé binam account number sopé nolík biteka. Odokké appíngé jodi apir pirna ko bidum sumílo buluk érang tanié, orthat, Karpun Mili bí basiye ba. Odokké Mising réngam, buluk érang tani kapé kabla duji, odokké tani dé kapé medical lo admit la duji, supak nolum video ajun skip ektangko léngkan biyé. So appíngé video dém ajuko kalík poto. Ekam. Milorém kiram kaya paka. Langomak 300 ko, milbong 100 ko. Ngorukam dobo tu, ngorukam dobo rate ka. Odokké Mising réngam, nolu tu katoi bopé kapé érang kídé kapé kabla rila duji, odokké kapé tani dém admit la létakji nolu tu katoi bopé. So appíngé aíké bíro bírmang émna méla, appíng apir pirna ko sé binam account number sopé nolík biteka émna lupang gelam. Siroko video dém sido olok mapam na médubo. Mising réngam, urui.